kamu sedang batuk atau bersin. Tahukah kamu, saat kamu batuk atau bersin, terjadi pelepasan virus dan bakteri yang berasal dari pernapasan, baik melalui udara maupun cairan dalam tubuh kamu yang dapat menular kepada orang lain. Tapi, kamu dapat mencegahnya dengan melakukan etika batuk dan bersin yang benar berikut ini. Saat kamu batuk ataupun bersin, jangan lupa untuk selalu menggunakan tisu ataupun sapu tangan untuk menutup hidung dan mulut kamu. Bawa tisu setelah digunakan ke tempat sampah. Jika tidak ada tisu ataupun sapu tangan, kamu bisa memakai lengan bagian dalam kamu seperti ini. Kamu juga bisa menggunakan masker saat kamu dalam keadaan batuk ataupun bersin. Segeralah untuk mencuci tangan kamu di air yang mengalir menggunakan sabun, atau kamu juga bisa menggunakan cairan antiseptik berbasis alkohol. Jangan membuang ludah ataupun dahak di sembarang tempat. Selain melakukan etika batuk sebagai tindakan pencegahan, sebaiknya kita gunakan masker saat akan keluar rumah. Mengapa menggunakan masker itu sangat penting? Karena masker berfungsi untuk menyaring debu dan partikel di udara, juga untuk melindungi kita dari penyakit termasuk penyakit ISPA. Infeksi saluran pernapasan akut atau ISPA adalah radang akut saluran pernapasan atas maupun bawah yang disebabkan bakteri atau virus, tanpa atau disertai dengan radang paru. ISPA merupakan salah satu penyakit menular yang dapat ditularkan melalui udara. Penyakit ini diawali dengan panas disertai salah satu atau lebih gejala berupa tenggorokan sakit atau nyeri telan, pilek, batuk kering atau batuk berdahak. Dengan menjalankan etika batuk, maka kamu ikut membantu mengendalikan infeksi di sekitar kita.